Un flash de lumière blanche éclaire le ciel de Crète. Ces étincelles traversent tout entière la côte nord du golfe Saronique. Non loin d'Athènes, cette foudre vient s'abattre au large d'une cité grecque du Péloponnèse. Zeus a tranché. C'est ainsi que le roi des dieux consacre cette terre paradisiaque que tous les cieux convoitent. Et voilà que la tempête s'élance, que les nuages dansent et chantent avec vigueur la victoire des dieux. Nous sommes à Trézène en 432. Derrière une brume, épaisse comme l'écume recrachée par une mer très agitée, on distingue sur l'île de vastes étendues de plaines fertiles, surplombées de quelques calcaires collines. Des plaines recouvertes de plantations d'agrumes, qui parfument l'air d'une étrange fragrance iodée, citronnée. C'est ici que tout commence, c'est là que tout finit. Le terrible spectacle des passions, dans l'arène des âmes sous tension. Ici où la quête tragique de pureté malmène nos protagonistes en vérité. Ces âmes en proie à un sort déjà fatalement déterminé, un destin à peine tracé qu'il est déjà terminé. La thèse est que Trézène est le berceau d'un héros. Elle a vu naître Thésée. Mais on est peu zen à Trézène depuis que son héros manque à l'appel. Le roi d'Athènes est absent. Le roi d'Athènes est absent, il est en prise avec les enfers. Alors les bouches se taisent et les esprits à l'unisson prient pour lui. Lui qui jadis se porta volontaire pour les délivrer vaillamment du Minotaure dans un combat mythique. Pléthore de chants épiques consacrés aux plus fameux héros de l'Attique. Thésée, Thésée, Thésée le fort sexe. Thésée fascine, Thésée intrigue. Mais malgré lui, Thésée vous vexe et attise les convoitises. Le très complexe Thésée divise. Sa promise, la fort agréable Ariane, enfile les frais. Hors du labyrinthe, elle l'aida de son fil, pour finir abandonné, le cœur blessé sur Naxos, l'île où il l'a laissé. Le roi Minos, père d'Ariane et époux de Pasiphae, donna alors son autre fille à Thésée. Triste union pour une pauvre enfant, mariée de force à un vieux cèdre. Quand l'innocence perd la raison, je viens vous parler de Phèdre. C'est au tour de la jeune sœur d'errer sur Trézène, délaissée par un mari absent, volage adorateur de 1000 objets divers. Alors, son folage se meurt face au froid de l'hiver. En secret, Phèdre aime. Elle aime le bel Hippolyte, premier-né de son mari et donc son beau-fils. À l'ombre d'une morale stricte, elle se consume pour lui d'une flamme interdite. C'est vrai qu'ils partagent le même âge et qu'ils se sentent tous deux tout petits sous l'ombrage de la vieille légende Thésée. Alors, la belle-mère amoureuse fait taire son feu et ne lui révèle guère son désir incestueux. Mais, à trop vouloir bien faire, à trop s'ignorer, la reine en jachère, trop peu honorée, voit ses forces se soustraire à elle. Devant sa gouvernante Eunone, désemparée face à sa maîtresse en pleine montée d'hormones. Ô ciel! C'est à peine commencé que c'est déjà fini. Voici venu le procès des âmes en peine que l'on punit. Public! N'aie pas peur, mais reste bien spectateur et assiste dans sa tâche le coryphée en devenant son cœur. Souffre avec moi en silence cette macabre danse et exprime ton émoi dans un soupir intense. Hélas, hélas,
avec moi. Hélas! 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 Oh, ça commence à peine, mais c'est déjà fini. Oh, ça commence à peine, mais c'est déjà fini. N'allons point plus avant, demeurons, cher Honor. Je ne me soutiens plus. Ma force m'abandonne. Mes yeux sont éblouis du jour que je revois. Et mes genoux tremblants se dérobent sous moi, et là... Dieu Tout-Puissant, que nos pleurs vous apaisent. Que ces vains ornements, que ces voiles me pèsent. Quelle importune main, en formant tous ces nœuds, a pris soin sur mon front d'assembler mes cheveux. Tout m'affalit, j'ai me nuit et conspire à me nuire. Comme on voit tous ces vœux l'un l'autre se détruire. Vous-même, condamnant vos injustes desseins, tantôt à vous parer, vous excitiez nos mains. Vous-même, rappelant votre force première, vous vouliez vous montrer et revoir la lumière. Vous la voyez, madame. Et prête à vous cacher, vous haïssez le jour que vous veniez chercher. Noble et brillante auteur d'une triste famille, toi dont ma mère osait se vanter d'être fille qui peut être rougie du trouble où tu me vois. Soleil, je te viens voir pour la dernière fois. Quoi? Vous ne perdrez point cette cruelle envie? Vous verrai-je toujours renonçant à la vie faire de votre mort les funestes après? Dieu, que ne suis-je assise à l'ombre des forêts? Quand pourrais-je au travers d'une noble poussière suivre de l'œil un char fuyant dans la carrière? Quoi, madame? Insensé, où suis-je et qu'ai-je dit? Où laissais-je égarer mes vœux et mon esprit? Je l'ai perdu. Les dieux m'en ont ravi l'usage, nonne. La rougeur me couvre le visage. Je te laisse trop voir mes honteuses douleurs. Et mes yeux, malgré moi, se remplissent de pleurs. Ah, s'il vous faut rougir, rougissez d'un silence qui de vos mots encore aigrit la violence. Rebelle à tous nos soins, sourde à tous nos discours, voulez-vous sans pitié laisser finir vos jours? Quelle fureur les bornes au milieu de leur course! Quel charme ou quel poison en a tari la source! Les ombres par 3 fois ont obscurci les cieux, depuis que le sommeil n'est entré dans vos yeux, et le jour a 3 fois chassé la nuit obscure depuis que votre corps languit sans nourriture. À quel affreux dessein vous laissez-vous tenter? De quel droit sur vous-même osez-vous attenter? Vous offensez les dieux auteurs de votre vie. Vous trahissez l'épouse à qui la foi vous lie. Vous trahissez enfin vos enfants malheureux que vous précipitez sous un joug rigoureux. Songez qu'un même jour leur ravira leur mère et il rendra l'espérance au fils de l'étrangère, à ce fier ennemi de vous, de votre sang, ce fils qu'une Amazone a porté dans son flanc, cet Hippolyte. Ah, Dieu! Reproche vous touche. Malheureuse, quel nom est sorti de ta bouche? Eh bien, votre colère éclate avec raison. J'aime à vous voir frémir à ce funeste nom. Vivez donc! Que l'amour, le devoir vous excite, vivez! Ne souffrez pas que le fils d'une cite accablant vos enfants d'un empire odieux commande au plus beau sang de la Grèce et des dieux. Mais ne différez point, chaque moment vous tue. Préparez promptement votre force abattue, tandis que de vos jours prêts à se consumer, le flambeau dure encore et peut se rallumer. J'en ai trop prolongé la coupable durée. Quoi? De quelque remords êtes-vous déchiré? Quel crime a pu produire un trouble si pressant?
Vos mains n'ont point trempé dans le sang innocent. Grâce au ciel, mes mains ne sont point criminelles. Plutôt Dieu que mon cœur fût innocent comme elle. Et quel affreux projet avez-vous enfanté, dont votre cœur encore doit être épouvanté? Je t'en ai dit assez. Épargne-moi le reste. Je meurs pour ne point faire un aveu si funeste. Mourez donc. Et gardez un silence inhumain. Mais pour fermer vos yeux, cherchez une autre main. Quoiqu'il vous reste à peine une faible lumière, mon âme chez les morts descendra la première. 1000 chemins ouverts y conduisent toujours, et ma juste douleur choisira les plus courts. Cruelle! Quand, ma foi, vous a-t-elle déçu? Songez-vous qu'en naissant mes bras vous ont reçu, mon pays, mes enfants, pour vous j'ai tout quitté. Réserviez-vous ce prix à ma fidélité? Quel fruit espères-tu de tant de violence? Tu frémiras d'horreur si je romps le silence. Et que me direz-vous qui ne cède, grand Dieu, à l'horreur de vous voir expirer à mes yeux? Quand tu sauras mon crime et le sort qui m'accable, je n'en mourrai pas moins. J'en mourrai plus coupable. Dame, au nom des pleurs, pour vous, j'ai versé par vos faibles genoux que je tiens embrassés. Délivrez mon esprit de ce funeste doute. Tu le veux. Lève-toi. Parlez. Je vous écoute. Ciel, que lui vais-je dire? Et par où commencer? Par de vaines frayeurs, cessez de m'offenser. Oh, haine de Vénus! Oh, fatale colère, dans quels égarements l'amour jeta ma mère! Oublions-les, madame. Et qu'un profond souvenir cache ce souvenir. Ariane, ma sœur, de quel amour blessé vous mourûtes au bord où vous fûtes laissée? Que faites-vous, madame? Et quel mortel ennui contre tout votre sang vous anime aujourd'hui? Puisque Vénus le veut, de ce sang déplorable, je péris la dernière et la plus misérable. Aimez-vous? De l'amour, j'ai toutes les fureurs. Pour qui? Tu vas ouïr le comble des horreurs. J'aime. À ce nom fatal, je tremble, je frissonne. J'aime. Qui? Tu connais ce fils de l'Amazone, ce prince si longtemps par moi-même opprimé. Hippolyte, grand Dieu. C'est toi qui l'as nommé. Juste ciel. Tout mon sang dans mes veines se glace. Oh, désespoir. Oh, crime. Oh, déplorable race. Voyage infortuné. Rivage malheureux, fallait-il approcher de tes bords dangereux? Mon mal vient de plus loin. À peine au fils d'Égée, sous les lois de l'hymen, je m'étais engagé. Mon repos, mon bonheur semblait être affermi. Athènes me montra mon superbe ennemi. Je le vis. Je rougis, je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme éperdue. Mes yeux ne voyaient plus. Je ne pouvais parler. Je sentis tout mon corps étranzir et brûler. Je reconnus Vénus et ses feux redoutables d'un sang qu'elle poursuit. Tourments inévitables. Par des vœux assidus, je crus les détourner. Je lui baptisai un temple et pris soin de l'orner, de victimes moi-même à toute heure entourée.
Je cherchais dans leur flanc ma raison égarée d'un incurable amour. Remèdes impuissants. En vain sur les autels ma main cherchait l'encens. Quand ma bouche implorait le nom de la déesse, j'adorais Hippolyte et le voyant sans cesse. Même au pied des autels que je faisais fumer, j'offrais tout à ce Dieu que je n'osais nommer. Je l'évitais partout. Oh, comble de misère! Mes yeux le retrouvaient dans les traits de son père. Contre moi-même, enfin, j'osais me révolter. J'excitais mon courage à le persécuter pour bannir l'ennemi dont j'étais idolâtre. J'affectais les chagrins d'une injuste marâtre. Je pressais son exil et mes cris éternels l'arrachèrent du sein et des bras paternels. Je respirais Eunon, et depuis son absence, mes jours moins agités coulaient dans l'innocence. Soumise à mon époux et cachant mes ennuis de son fatal hymen, je cultivais les fruits. Vaine précaution, cruelle destinée, par mon époux lui-même, ma Trézène amenée, j'ai revu l'ennemi que j'avais éloigné. Ma blessure trop vive aussitôt a saigné. Ce n'est plus une ardeur dans mes veines cachées, c'est Vénus tout entière à sa proie attachée. J'ai conçu pour mon crime une juste terreur. J'ai pris la vie en haine et ma flamme en horreur. Je voulais en mourant prendre soin de ma gloire et dérober au jour une flamme si noire. Je n'ai pu soutenir tes larmes, tes combats. Je t'ai tout avoué, je ne m'en repens pas. Pourvu que de ma mort, respectant les approches, tu ne m'affliges plus par d'injustes reproches. Et que tes vains secours cessent de rappeler un reste de chaleur, tout prêt à s'exhaler. Je voudrais vous cacher une triste nouvelle, madame, mais il faut que je vous la révèle. La mort vous a ravi votre invincible époux, et ce malheur n'est plus ignoré que de vous. Mais enfin, que dis-tu? Que la reine abusée en vain demande au ciel le retour de Thésée, et que par des vaisseaux arrivés dans le port, Hippolyte, son fils, vient d'apprendre sa mort. Ciel! Pour le choix d'un maître, Athènes se partage. Au prince, votre fils, l'un donne son suffrage, madame, et de l'État, l'autre, oubliant les lois, au fils de l'étrangère, ose donner sa voix. Madame, je cessais de vous presser de vivre. Déjà même au tombeau, je songeais à vous suivre. Pour vous en détourner, je n'avais plus de voix, mais ce nouveau malheur vous prescrit d'autres lois. Le roi n'est plus, madame, il faut prendre sa place. Votre fortune change et prend une autre face. Sa mort vous laisse un fils à qui vous vous devez, esclave s'il vous perd et roi, si vous vivez. Sur qui dans son malheur voulez-vous qu'il s'appuie? Ses larmes n'auront plus de main qui les essuie. Et ses cris innocents portés jusques aux dieux iront contre sa mère, irriter ses aïeux. Vivez. Vous n'avez plus de reproches à vous faire. Votre flamme devient une flamme ordinaire. Thésée, en expirant, vient de rompre les nœuds qui faisaient tout le crime et l'horreur de vos feux. Hippolyte pour vous devient moins redoutable et vous pouvez le voir sans vous rendre coupable. Eh bien, à tes conseils, je me laisse entraîner. Vivons, si vers la vie on peut me ramener, si l'amour d'un fils, à ce moment funeste de mes faibles esprits pour animer le reste. Hippolyte! Hippolyte! Le voilà qui s'avance, errant, pâle et tremblant, le voilà dans une transe. Inarrêtable tourbillon où ses pensées s'égarent, son esprit en sinistre trahi par l'œil hagard. Troublé par la nouvelle du décès de son père, dont la couronne le somme de se méfier de son frère.
Il ignore encore pourtant l'autre danger, le plus sommaire, ce drame familial qui l'oppose à sa belle-mère. Oh, ça commence à peine, mais vers quoi donc fuit-il alors que c'est fini? Que veut donc Hippolyte? Hélas, hélas. Seigneur, la reine vient et je l'ai devancée. Elle vous cherche. Moi? J'ignore sa pensée, mais on vous est venu demander de sa part. Phèdre veut vous parler avant votre départ. Phèdre? Que lui dirais-je? Que peut-elle attendre? Seigneur, vous ne pouvez refuser de l'entendre. Quoique trop convaincu de son inimitié, vous devez à ses pleurs qu'elle comble de pitié. Ami, tout est-il prêt? Mais la reine s'avance. Va, que pour le départ tout s'arme en diligence, fais donner le signal. Cours, ordonne et reviens me délivrer bientôt d'un fâcheux entretien. Le voici. Vers mon cœur, tout mon sang se retire. J'oublie en le voyant ce que je viens lui dire. Souvenez-vous d'un fils qui n'espère qu'en vous. On dit qu'un prompt départ vous éloigne de nous, Seigneur. À vos douleurs, je viens joindre mes larmes. Je vous viens pour un fils expliquer mes alarmes. Mon fils n'a plus de père et le jour n'est pas loin qui de ma mort encore doit le rendre témoin. Déjà mille ennemis attaquent son enfance. Vous seul pouvez contre eux embrasser sa défense. Mais un secret remords agite mes esprits. Je crains d'avoir fermé votre oreille à ses cris. Je tremble que sur lui votre juste colère ne poursuive bientôt une odieuse mère. Madame, je n'ai point des sentiments si bas. Quand vous me haïriez, je ne m'en plaindrai pas, Seigneur. Vous m'avez vu attaché à vous nuire. Dans le fond de mon cœur, vous ne pouviez pas lire. À votre inimitié, j'ai pris soin de m'offrir en public, en secret contre vous déclaré. J'ai voulu par des bords en être séparés. J'ai même défendu par une expresse loi qu'on osa prononcer votre nom devant moi. Si pourtant à l'offense on mesure la peine, si la haine peut seule attirer votre haine, jamais femme ne fut plus digne de pitié et moins digne, Seigneur, de votre inimitié. Des droits de ses enfants, une mère jalouse pardonne rarement au fils d'une autre épouse, madame, je le sais. Les soupçons importuns sont d'un second hymen les fruits les plus communs. Tout autre aurait pour moi pris les mêmes ombrages, et j'en aurais peut-être essuyé plus d'outrages. Oh, Seigneur, que le ciel, j'ose ici l'attester, de cette loi commune a voulu m'excepter. Qu'un soin bien différent me trouble et me dévore. Madame, il n'est pas temps de vous troubler encore. Peut-être votre époux voit encore le jour. Le ciel peut à nos pleurs accorder son retour. Neptune le protège. Et ce Dieu tutélaire ne sera pas en vain imploré par mon père. On ne voit point de fois le rivage des morts, Seigneur. Puisque Thésée a vu les sombres bords, en vain vous espérez qu'un Dieu vous le renvoie. Et l'avare Achéron ne lâche point sa proie. Que dis-je? Il n'est point mort, puisqu'il respire en vous. Toujours devant mes yeux, je crois voir mon époux. Je le vois. Je lui parle. Et mon cœur... Je m'égare. Seigneur, ma folle ardeur malgré moi se déclare. Je vois de votre amour l'effet prodigieux. Tout mort qu'il est, Thésée est présente à vos yeux. Toujours de son amour, votre âme est embrasée. Oui, prince, je languis. Je brûle pour Thésée. Je l'aime.
Non point tel que l'ont vu les enfers, volage, adorateur de 1000 objets divers, qui va du dieu des morts déshonorer la couche, mais fidèle, mais fier, et même un peu farouche. Charmant, jeune, traînant tous les cœurs après soi, tel qu'on dépeint nos dieux ou tel que je vous vois. Il avait votre port, vos yeux, votre langage, cette noble pudeur colorait son visage lorsque de notre crête il traversa les flots, digne sujet des vœux des filles de Minos. Que faisiez-vous alors ? Pourquoi sans Hippolyte des héros de la Grèce assemblaient-ils l'élite ? Pourquoi trop jeune encore ne pûtes-vous alors entrer dans le vaisseau qui le mit sur nos bords ? Par vous aurait péri le monstre de la Crète, malgré tous les détours de sa vaste retraite. Pour en développer l'embarras incertain, ma sœur, du fil fatal eût armé votre main. Mais non, dans ce dessein je leur ai devancé l'amour, m'en eût d'abord inspiré la pensée. C'est moi, prince, c'est moi, dont l'utile secours vous eût du labyrinthe enseigner les détours. Que de soin m'eût coûté cette tête charmante. Un fil n'eût point assez rassuré votre amante, compagne du péril qu'il vous fallait chercher. Moi-même devant vous j'aurais voulu marcher et Phèdre, au labyrinthe avec vous descendu, serait avec vous retrouvé ou perdu. Qu'est-ce que j'entends, madame ? Oubliez-vous que Thésée est mon père et qu'il est votre époux ? Et sur quoi jugez-vous que j'en perds la mémoire, prince ? Aurais-je perdu tout le soin de ma gloire ? Madame, pardonnez. J'avoue en rougissant que j'accusais à tort un discours innocent. Ma honte ne peut plus soutenir votre vue, et je vais... Ah, cruel, tu m'as trop entendu, je t'en ai dit assez pour te tirer d'erreur. Eh bien, connais donc Phèdre et toute sa fureur. J'aime. Ne pense pas qu'au moment que je t'aime, innocente à mes yeux, je m'approuve moi-même. Ni que du fol amour qui trouble ma raison, ma lâche complaisance et nourrit le poison. Objet infortuné des vengeances célestes, je m'abhorre encore plus que tu ne me détestes. Les dieux m'en sont témoins. Ces dieux qui dans mon flanc ont allumé le feu fatal à tout mon sang. Ces dieux qui se sont fait une gloire cruelle de séduire le cœur d'une faible mortelle. Toi-même en ton esprit rappelle le passé. C'est peu de t'avoir fui, cruel. Je t'ai chassé. J'ai voulu te paraître odieuse, inhumaine. Pour mieux te résister, j'ai recherché ta haine. De quoi m'ont profité mes inutiles soins ? Tu me haïssais plus. Je ne t'aimais pas moins. Tes malheurs te prêtaient encore de nouveaux charmes. J'ai langui, j'ai séché dans les feux, dans les larmes. Il suffit de tes yeux pour t'en persuader. Si tes yeux, un moment, pouvaient me regarder. Que dis-je ? Cet aveu que je te viens de faire, cet aveu si honteux, le crois-tu volontaire ? Tremblante pour un fils que je n'osais trahir, je te venais prier de ne le point haïr. Faible projet d'un cœur, trop plein de ce qu'il aime, hélas. Je ne t'ai pu parler que de toi-même. Venge-toi. Punis
amour. Digne fils du héros qui t'a donné le jour, délivre l'univers d'un monstre qui t'irrite. La veuve de Thésée ose aimer Hippolyte. Crois-moi, ce monstre affreux ne doit point t'échapper. Voilà mon cœur. C'est là que ta main doit frapper. Impatient déjà d'expier son offense, au-devant de ton bras, je le sens qui s'avance. Frappe! Ou si tu le crois indigne de tes coups, si ta haine m'envie un supplice si doux, ou si d'un sang trop vil ta main serait trempée, au défaut de ton bras, prête-moi ton épée. Donne! Que faites-vous, madame? Juste Dieu. Mais on vient. Évitez des témoins odieux. Venez, rentrez. Fuyez une honte certaine. Est-ce Phèdre qui fuit, ou plutôt qu'on entraîne? Pourquoi, Seigneur? Pourquoi ces marques de douleur? Je vous vois sans épée, interdit, sans couleur. Théramène, fuyons! Ma surprise est extrême. Je ne puis sans horreur me regarder moi-même. Phèdre! Mais non. Grand Dieu, qu'en un profond oubli, cet horrible secret demeure enseveli. Si vous voulez partir, la voile est préparée. Mais Athènes, Seigneur, s'est déjà déclaré. Ses chefs ont pris les voix de toutes ces tribus. Votre frère l'emporte et Phèdre a le dessus. Phèdre, Un héros chargé des volontés d'Athènes, de l'État en ses mains, vient remettre les rênes. Son fils est roi, Seigneur. Dieu qui la connaissait, est-ce donc sa vertu que vous récompensez? Cependant, un bruit sourd veut que le roi respire. On prétend que Thésée est apparu dans les pires. Mais moi qui l'y cherchais, Seigneur, je sais trop bien. N'importe. Écoutons tout et ne négligeons rien. Examinons ce bruit. Remontons à sa source. S'il ne mérite pas d'interrompre ma course, partons. Et quelque prix qu'il en puisse coûter, mettons le sceptre aux mains dignes de le porter. Ciel! Comme il m'écoutait! Par combien de détours l'insensible a longtemps éludé mes discours? Comme il ne respirait que nos retraites promptes, et combien sa rougeur a redoublé ma honte? Pourquoi détournais-tu mon funeste dessein? Hélas! Quand son épée allait chercher mon sein, a-t-il pâli pour moi? Me l'a-t-il arraché? Il suffit que ma main l'ait une fois touché. Je l'ai rendu horrible à ses yeux inhumains, et ce fer malheureux profanerait ses mains. Ainsi, dans vos malheurs, ne songeant qu'à vous plaindre, vous excitez un feu qu'il vous faudrait éteindre. Ne vaudrait-il pas mieux, digne sang de Minos, dans de plus nobles soins chercher votre repos, contre un ingrat qui plaît recourir à la fuite, régner et de l'état embrasser la conduite? Moi régner? Moi ranger un état sous ma loi, comme un faible raison ne règne plus sur moi? Lorsque j'ai de mes sens abandonné l'empire, quand sous un joug honteux, à peine je respire, quand je me meurs, Fuyez! je ne le puis quitter. Vous l'osâtes bannir, vous n'osez l'éviter. Il n'est plus temps. Il sait mes ardeurs insensées. De l'austère pudeur, les bornes sont passées. J'ai déclaré ma honte aux yeux de mon vainqueur. Et l'espoir, malgré moi, s'est glissé dans mon cœur. Toi-même me rappelant ma force défaillante et mon âme déjà sur mes lèvres. Errante, par tes conseils flatteurs, tu m'as suranimé. Tu m'as fait entrevoir que je pouvais l'aimer. Hélas, de vos malheurs, innocente ou coupable, de quoi pour vous sauver n'étais-je point capable? Mais si jamais l'offense irrita vos esprits, pouvez-vous d'un superbe ignorer les mépris?
Avec quels yeux cruels, sa rigueur obstinée, vous laissait à ses pieds peu sans faux prosterner? Que son farouche orgueil le rendait odieux. Que Phèdre en ce moment n'avait-elle mes yeux? Non, il peut quitter cet orgueil qui te blesse. Nourri dans les forêts, il en a la rudesse. Hippolyte, endurci par de sauvages lois, entend parler d'amour pour la première fois. Peut-être sa surprise a causé ce silence, et nos plaintes, peut-être, ont trop de violence. Songez qu'une barbare en son sein l'a formée. Quoique si t'es barbare, elle a pourtant aimé. Il a pour tout le sexe une haine fatale. Je ne me verrai point préféré de rival. Enfin, tous tes conseils ne sont plus de saison. Serre ma fureur, non, et non point ma raison. Il oppose à l'amour un cœur inaccessible. Cherchons pour l'attaquer quelque endroit plus sensible. Va trouver de ma part ce jeune ambitieux, non? Fais briller la couronne à ses yeux, qu'il mette sur son front le sacré diadème. Je ne veux que l'honneur de l'attacher moi-même. C'est donc lui ce pouvoir que je ne puis garder. Il instruira mon fils dans l'art de commander. Peut-être il voudra bien lui tenir lieu de père. Je mets sous son pouvoir et le fils et la mère. Pour réfléchir enfin, tente tous les moyens. Tes discours trouveront plus d'accès que les miens. Presse, pleure, gémit, peint lui Phèdre mourante. Ne rougis point de prendre une voix suppliante. Je t'avouerai de tout. Je n'espère qu'en toi. Va, j'attends ton retour pour disposer de moi. Oh, toi, qui vois la honte où je suis descendue. Implacable Vénus, suis-je assez confondue? Hippolyte te fuit. Et bravo ton cours où jamais à tes autels n'a fléchi les genoux. Ton nom semble offenser ses superbes oreilles. Déesse, venge-toi, nos causes sont pareilles. Qu'il l'aime. Mais déjà tu reviens sur tes pas, Eunon? On me déteste? On ne t'écoute pas? Il faut d'un vain amour étouffer la pensée, madame. Rappelez votre vertu passée. Le roi, qu'on a cru mort, va paraître à vos yeux. Thésée est arrivé. Thésée est en ces lieux. Le peuple pour le voir court et se précipite. Je sortais par votre ordre et cherchais Hippolyte lorsque, jusqu'au ciel, 1000 cris est lancé. Mon époux est vivant, Eunon, c'est assez. J'ai fait l'indigne aveu d'un amour qui l'outrage. Il vit. Je ne veux pas en savoir davantage. Quoi? Je te l'ai prédit, mais tu n'as pas voulu. Sur mes justes remords, tes pleurs ont prévalu. Je mourrai ce matin digne d'être pleuré. Je suivis tes conseils, je meurs déshonoré. Vous mourrez. Juste ciel, qu'ai-je fait aujourd'hui? Mon époux va paraître, et son fils avec lui. Je verrai le témoin de ma flamme adultère observer de quel front j'ose aborder son père. Le cœur gros de soupir qu'il n'a point écouté, l'œil humide de pleurs par l'ingrat rebuté. Penses-tu que sensible à l'honneur de Thésée, il lui cache l'ardeur dont je suis embrasée? Laissera-t-il trahir et son fils et son roi? Pourra-t-il contenir l'horreur qu'il a pour moi? Il se tairait en vain. Je sais mes perfidies, Eunon. Il ne suit point de ces fameux hardis qui, goûtant dans le crime une tranquille paix, ont su se faire un front qui ne rougit jamais. Je connais mes fureurs. Je les rappelle toutes. Il me semble déjà que ces murs, que ces voûtes vont me prendre la parole et prêts à m'accuser, à
tant de mon époux pour le désabusé? Mourons de tant d'horreurs qu'un trépas me délivre. Est-ce un malheur si grand que de cesser de vivre? Hippolyte est heureux qu'aux dépens de vos jours, vous-même, en expirant, appuyez ses discours. À votre accusateur, que pourrais-je répondre? Je serais devant lui trop facile à confondre. De son triomphe affreux, je le verrai jouir et compter votre honte à qui voudra l'ouïr. Ah! Que plutôt du ciel la flamme me dévore. Mais ne me trompez point, vous est-il cher encore? De quel œil voyez-vous ce prince audacieux? Je le vois comme un monstre effroyable à mes yeux. Pourquoi donc lui céder une victoire entière? Vous le craignez? Osez l'accuser la première du crime dont il peut vous charger aujourd'hui. Qui vous démentira? Tout parle contre lui. Son épée, en vos mains, heureusement laissée, votre trouble présent, votre douleur passée, son père par vos cris dès longtemps prévenu, et déjà son exil par vous-même obtenu. Moi, que j'ose opprimer et noircir l'innocence. Mon zèle n'a besoin que de votre silence. Tremblante comme vous, j'en sens quelques remords. Vous me verriez plus prompt à affronter 1000 morts. Mais puisque je vous perds sans ce triste remède, votre vie est pour moi d'un prix à qui tout cède. Je parlerai. Thésée, aigri par mes avis, bornera sa vengeance à l'exil de son fils. Un père en punissant madame est toujours père. Un supplice léger suffit à sa colère. Mais le sang innocent dût-il être versé, que ne demande point votre honneur menacé? C'est un trésor trop cher pour oser le commettre. Quelque loi qu'il vous dicte, il faut vous y soumettre, madame. Et pour sauver votre honneur combattu, il faut immoler tout, et même la vertu. Mais on vient. Je vois Thésée. Ah, je vois Hippolyte. Dans ses yeux insolents, je vois ma perte écrite. Fais ce que tu voudras, je m'abandonne à toi. Dans le trouble où je suis, je ne peux rien pour moi. La fortune à mes voeux cesse d'être opposée, madame, et dans vos bras, mais... Arrêtez, Thésée, et ne profanez point de transport si charmant, je ne mérite plus ces doux empressements. Vous êtes offensé. La fortune jalouse n'a pas en votre absence épargné votre épouse. Indigne de vous plaire et de vous approcher, je ne dois désormais songer qu'à me cacher. Quel est l'étrange accueil qu'on fait à votre père, mon fils? Phèdre peut seul expliquer ce mystère. Mais si mes vœux ardents vous peuvent émouvoir, permettez-moi, Seigneur, de ne la plus revoir. Souffrez que pour jamais le tremblant Hippolyte disparaisse des lieux que votre épouse habite. Vous, mon fils, me quittez? Je ne la cherchais pas. C'est vous qui, sur ses bords, conduisîtes ses pas. Vous daignâtes, Seigneur, aux rives de Trézène, confier en partant Aricie et la reine. Je fus même chargé du soin de les garder. Mais quels soins, désormais, peuvent me retarder? Assez, dans les forêts, mon oisive jeunesse, sur de vils ennemis, à montrer son adresse. Ne pourrais-je, en fuyant un indigne repos, d'un sang plus glorieux, teindre mes javelots? Et moi, fils inconnu d'un si glorieux père, je suis même encore loin des traces de ma mère. Souffrez que mon courage ose enfin s'occuper. Souffrez si quelque monstre a pu vous échapper, que j'apporte à vos pieds sa dépouille honorable, ou que d'un beau trépas la mémoire durable.
éternisant des jours si noblement finis, prouve à tout l'univers que j'étais votre fils. Que vois-je? Quelle horreur en ces lieux répandus fait fuir devant mes yeux ma famille éperdue. Si je reviens si craint et si peu désiré, ô ciel de ma prison, pourquoi m'as-tu tiré? Que dis-je? Quand mon âme à soi-même rendue vient se rassasier d'une si chère vue, je n'ai pour tout accueil que des frémissements. Tout fuit, tout se refuse à mes embrassements, et moi-même, éprouvant la terreur que j'inspire, je voudrais être encore dans les prisons des pires. Parlez! Phèdre se plaint que je suis outragé. Qui m'a trahi? Pourquoi ne suis-je pas vengé? La Grèce à qui mon bras fut tant de fois utile a-t-elle aux criminels accordé quelque asile? Vous ne répondez point? Mon fils, mon propre fils, est-il d'intelligence avec mes ennemis? Allons, c'est trop garder un doute qui m'accable. Connaissons à la fois le crime et le coupable. Que Phèdre explique enfin le trouble où je la vois. Où tendait ce discours qui m'a glacé d'effroi? Phèdre, toujours en proie à sa fureur extrême, veut-elle s'accuser et se perdre elle-même? Dieu! Que dira le roi? Moi-même, plein d'un feu que sa haine réprouve. Quel il m'a vu jadis, et quel il me retrouve. De noirs pressentiments viennent m'épouvanter, mais l'innocence, enfin, n'a rien à redouter. Ah! Qu'est-ce que j'entends? Un traître, un téméraire, préparait cet outrage à l'honneur de son père. Avec quelle rigueur, destin, tu me poursuis? Je ne sais où je vais, je ne sais où je suis. Ô tendresse, ô bonté trop mal récompensée, projet audacieux, détestable pensée. Pour parvenir au but de ces noirs amours, l'insolent de la force empruntait le secours. J'ai reconnu le fer, instrument de sa rage. Ce fer dont je l'armais pour un plus noble usage. Tous les liens du sang n'ont pu le retenir, et Phèdre différait à le faire punir. Le silence de Phèdre épargnait le coupable. Phèdre épargnait plutôt un père déplorable. Honteuse du dessein d'un amant furieux et du feu criminel qu'il a pris dans ses yeux, Phèdre mourra, Seigneur. Et sa main meurtrière éteignit de ses yeux l'innocente lumière. J'ai vu lever le bras, j'ai couru la sauver. Moi seul à votre amour, j'ai su la conserver. Et plaignant à la fois son trouble et vos alarmes, j'ai servi malgré moi d'interprète à ses larmes. Le perfide, il n'a pu s'empêcher de pâlir. De crainte, en m'abordant, je l'ai vu tressaillir. Je me suis étonné de son peu d'allégresse. Ses froids embrassements ont glacé ma tendresse. Mais ce coupable amour dont il est dévoré, dans Athènes déjà, s'était-il déclaré? Seigneur, souvenez-vous des plaintes de la reine. Un amour criminel causa toute sa haine. Et ce feu d'Antrézène a donc recommencé? Je vous ai dit, Seigneur, tout ce qui s'est passé. C'est trop laissé, la reine, à sa douleur mortelle. Souffrez que je vous quitte et me range auprès d'elle. Ah, me voici, grand Dieu. À ce noble maintien, quel œil ne serait pas trompé comme le mien? Faut-il que sur le front d'un coupable adultère naisse de la vertu
le sacré caractère. Et ne devrait-on pas, à des signes certains, reconnaître le cœur des perfides humains? Puis-je vous demander quel funeste nuage, Seigneur, a pu troubler votre auguste visage? N'osez-vous confier ce secret à ma foi? Perfide, oses-tu bien te montrer devant moi? Monstre qu'a trop longtemps épargné le tonnerre, reste impur des brigands dont j'ai purgé la terre, après que le transport d'un amour plein d'horreur jusqu'au lit de ton père a porté ta fureur, tu m'oses présenter une tête ennemie? Tu parais dans des lieux pleins de ton infamie et ne vas pas chercher sous un ciel inconnu des pays où mon nom ne soit point parvenu? Fuis, traître! Ne viens pas braver ici ma haine et tenter un courroux que je retiens à peine. C'est bien assez pour moi de l'opprobre éternel d'avoir pu mettre au jour un fils si criminel, sans que ta mort encore honteuse à ma mémoire de mes nobles travaux vienne souiller la gloire. Fuis! Et si tu ne veux qu'un châtiment soudain t'ajoute au scélérat qu'a puni cette main, prends garde que jamais l'astre qui nous éclaire ne te voie en ces lieux mettre un pied téméraire. Fuis, dis-je, et sans retour, précipitant tes pas. De ton horrible aspect purge tous mes états. D'un amour criminel, Phèdre accuse Hippolyte. Un tel excès d'horreur rend mon âme interdite. Tant de coups imprévus m'accablent à la fois qu'ils m'ôtent la parole et m'étouffent la voix. Traître, tu prétendais qu'en un lâche silence, Phèdre ensevelirait ta brutale insolence. Il fallait, en fuyant, ne pas abandonner le fer qui, dans ses mains, aide à te condamner. Ou plutôt, il fallait, comblant ta perfidie, lui ravir tout à coup la parole et la vie. D'un mensonge si noir justement irrité, je devrais faire ici parler la vérité, Seigneur. Mais je supprime un secret qui vous touche. Approuvez le respect qui me ferme la bouche. Et sans vouloir vous-même augmenter vos ennuis. Examinez ma vie et songez qui je suis. On sait de mes chagrins l'inflexible rigueur, le jour n'est pas plus pur que le fond de mon cœur. Et l'on veut qu'Hippolyte, épris d'un feu profane. Ouais, c'est ce même orgueil lâche qui te condamne. Je vois de tes froideurs le principe odieux. Phèdre seul charmait tes impudiques yeux. Et pour tout autre objet, ton âme indifférente dédaignait de brûler d'une flamme innocente. Non! Mon père, ce cœur, c'est trop vous le sceller, n'a point d'un chaste amour dédaigné de brûler. Je confesse à vos pieds ma véritable offense. J'aime, il est vrai, malgré votre défense. Aricie à ses lois, tiens, mes vœux asservis. La fille de Palante a vaincu votre fils. Je l'adore, et mon âme à vos ordres rebelles ne peut ni soupirer, ni brûler que pour elle. Tu l'aimes, ciel, mais non, l'artifice est grossier. Tu te feins criminel pour te justifier. Seigneur, depuis 6 mois, je l'évite et je l'aime, je venais en tremblant vous le dire à vous-même. Et quoi? De votre erreur, rien ne peut vous tirer? Par quel affreux serment faut-il vous rassurer que la terre, le ciel, que toute la nature... Toujours les scélérats ont recours au parjure. Cesse et m'épargne un importun discours si ta fausse vertu n'a point d'autre secours. Elle vous paraît fausse et pleine d'artifice. Phèdre, au fond de son cœur, me rend plus de justice. Que ton impudence excite mon courroux. Quel temps à mon exil? Quel lieu prescrivez-vous? Vous me parlez toujours d'inceste et d'adultère!
je me tais. Cependant, Phèdre sort d'une mer. Phèdre est d'un sang, Seigneur, vous le savez trop bien. De toutes ces horreurs, plus rempli que le mien. Quoi? Ta rage à mes yeux perd toute retenue? Pour la dernière fois, ôte-toi de ma vue. Sors. Traître, n'attends pas qu'un père furieux te fasse avec opprobre arraché de ces lieux. Misérable, tu cours à ta perte infaillible. Neptune, par le fleuve, au Dieu même terrible, m'a donné sa parole et va l'exécuter. Un Dieu vengeur te suit, tu ne peux l'éviter. Je t'aimais, et je sens que malgré ton offense, mes entrailles pour toi se troublent par avance. Mais à te condamner, tu m'as trop engagé. Et jamais père, en effet, fut-il plus outragé. Juste Dieu qui voyait la douleur qui m'accable, ai-je pu mettre au jour un enfant si coupable. Hélas! Hélas! Public, encore une fois, hélas! Prête-moi donc ta voix. Hélas! Murmure ta supplique. Hélas! Fais sonner ta réplique. Hélas! Public, encore une fois, hélas! Prête-moi donc ta voix, hélas! Murmure ta supplique, hélas! Fais sonner ta réplique. Partout ça se bouscule, ça s'agite au palais. Où donc l'état bascule? Qui prendra le relais? Hélas! Public, encore une fois, hélas! Prête-moi donc ta voix, hélas! Murmure ta supplique, hélas! Fais sonner ta réplique. J'enracine mes vers dans vos oreilles profanes. Il n'y a plus d'art ici, sinon dans la montagne d'où s'élèvent les chants qui nourrissent mon slam. Je bois l'alexandrin, perdu dans la campagne. Hélas! Murmure ta supplique. Hélas! Fais sonner ta réplique. Hippolyte, anthracite, teint blafard, incertain, gravit, même s'il hésite, les marches du destin. Tout cela nous dépasse. Le tragique est en place. Hélas, sans une trace, un long soupir s'efface. Hélas, murmure ta supplique. Seigneur, je viens à vous pleine d'injuste effroi. Votre voix redoutable a passé jusqu'à moi. S'il est temps encore, épargnez votre race, respectez votre sang, j'ose vous en prier. Sauvez-moi de l'horreur de l'entendre crier. Ne me préparez point la douleur éternelle de la voir faire répandre à la main paternelle. Non, madame, en mon sang ma main n'a point trempé. Mais l'ingrat toutefois ne m'est point échappé. Une immortelle main de sa perte est chargée. Neptune me la doit et vous serez vengé. Neptune vous la doit? Quoi? Vous vous irritez? Quoi? Craignez-vous déjà qu'il ne soit écouté? Joignez-vous bien plutôt à mes vœux légitimes. Dans toute leur noirceur, retracez-moi ces crimes. Échauffez mes transports trop lents, trop retenus. Tous ces crimes encore ne vous sont point connus. Sa fureur contre vous se répand en injures. Votre bouche, dit-il, est pleine d'impostures. Il soutient, car ici, à son cœur, à sa foi, qu'il l'aime. Quoi, Seigneur? Il l'a dit devant moi. Mais
Je sais rejeter un frivole artifice. Espérons de Neptune une prompte justice. Je vais, moi-même encore, au pied de ces autels, le presser d'accomplir ses serments immortels. Il part. Quelle nouvelle a frappé mon oreille? Quel feu mal étouffé dans mon cœur se réveille? Quel coup de foudre! Oh! Ciel! Et quelle funeste avis! Je volais tout entière au secours de son fils et m'arrachant des bras de non épouvanté, je cédais aux remords dont j'étais tourmentée. Qui sait même où m'allait porter ce repentir? Peut-être à m'accuser j'aurais pu consentir. Peut-être si la voix ne m'eût été coupée, l'affreuse vérité m'eût alors échappé. Hippolyte est sensible et ne sent rien pour moi. Aricie à son cœur, Aricie à sa foi. Lorsqu'à mes vœux l'ingrate inexorable s'armait d'un œil si fier, d'un front si redoutable, je pensais qu'à l'amour, son cœur toujours fermé fut contre tout mon sexe, également armé. Une autre, cependant, affléchit son audace. Devant ses yeux cruels, une autre a trouvé grâce. Il s'aime. Peut-être a-t-il un cœur facile à s'attendrir. Je suis le seul objet qu'il ne saurait souffrir, et je me chargerai du soin de le défendre. Charonon, sais-tu ce que je viens d'apprendre? Non, mais je viens tremblante à ne vous point mentir. J'ai pâli du dessein qui vous a fait sortir. J'ai craint une fureur à vous-même fatale. Non, qui l'eût cru? J'avais une rivale. Comment? Hippolyte aime, et je n'en puis douter. Ce farouche ennemi qu'on ne pouvait dompter, qu'enfin c'est le respect qu'importunait la plainte, ce tigre, que jamais je n'abordais sans crainte, soumis, apprivoisé, reconnaît un vainqueur. Aricie a trouvé le chemin de son cœur. Aricie? Ah, douleur non encore éprouvée. À quel nouveau tourment je me suis réservée? Tout ce que j'ai souffert, mes craintes, mes transports, la fureur de mes feux, l'horreur de mes remords, n'étaient qu'un faible essai du tourment que j'endure. Il s'aime. Par quel charme ont-ils trompé mes yeux? Comment se sont-ils vus? Depuis quand? Dans quel lieu? Tu le savais? Pourquoi me laissais-tu séduire? De leur furtive ardeur ne pouvais-tu m'instruire? Les a-t-on vus souvent se parler? Se chercher? Dans le fond des forêts, allaient-ils se cacher? Hélas, s'ils se voyaient avec pleine licence, le ciel de leurs soupirs approuvait l'innocence. Ils suivaient sans remords leur penchant amoureux. Tous les jours se levaient clairs et sereins pour eux. Et moi, triste rebut de la nature entière, je me cachais au jour, je fuyais la lumière. Quels fruits recevront-ils de leurs vaines amours? Ils ne se verront plus. Ils s'aimeront toujours. Au moment que je parle, ah, mortelle pensée, ils bravent la fureur d'une âme
Malgré ce même exil qui va les écarter, il faut mille serments de ne se point quitter. Non! Je ne puis souffrir un bonheur qui m'outrage. Non, ne prends pitié de ma jalouse rage. Il faut perdre Aricie. Il faut de mon époux contre un sang codilleux réveiller le courroux, qu'il ne se borne pas à des peines légères. Le crime de la sœur passe celui des frères. Dans mes jaloux transports, je le veux implorer. Que fais-je? Où ma raison se va-t-elle égarer? Moi jalouse et Thésée est celui que j'implore. Mon époux est vivant et moi je brûle encore. Pour qui? Quel est le cœur au prétend de mes vœux? Chaque mot sur mon front fait dresser mes cheveux. Mes crimes désormais ont comblé la mesure. Je respire à la fois l'inceste et l'imposture. Misérable. Et je vis, et je soutiens la vue de ce sacré soleil dont je suis descendue. Hé, repoussez, madame, une injuste terreur. Regardez d'un autre œil une excusable erreur. Vous aimez. On ne peut vaincre sa destinée. Par un charme fatal vous fûtes entraîné. Est-ce donc un prodige inouï parmi nous? L'amour n'a-t-il encore triomphé que de vous? La faiblesse aux humains n'est que trop naturelle. Mortel, subissez le sort d'une mortelle. Qu'entends-je? Quel conseil oses-t-on me donner? Ainsi donc, jusqu'au bout, tu veux m'empoisonner, malheureuse? Voilà comme tu m'as perdue. Ah! Au jour que je fuyais, c'est toi qui m'as rendue. Tes prières m'ont fait oublier mon devoir. J'évitais Hippolyte et tu me l'as fait voir. Oh. De quoi te chargeais-tu? Pourquoi ta bouche impie a-t-elle, en l'accusant, osé noircir sa vie? Il en mourra peut-être. Et d'un père insensé, le sacrilège veut peut-être est exaucé. Va-t'en, je ne t'écoute plus, monstre exécrable, va. Laisse-moi le soin de mon sort déplorable. Puisse le juste ciel dignement te payer. Et puisse ton supplice à jamais effrayer tous ceux qui, comme toi, par de lâches adresses des princes malheureux nourrissent les faiblesses. Dieu! Pour la servir, j'ai tout fait, tout quitté. Et je reçois ce prix. Je l'ai bien mérité.
Au ciel, Œnone est morte et Phèdre veut mourir. On rappelle mon fils qu'il vienne se défendre, qu'il vienne me parler, je suis prêt de l'entendre. Ne précipite point tes funestes bienfaits, Neptune, j'aime mieux n'être exaucé jamais. J'ai peut-être trop cru des témoins peu fidèles. J'ai trop tôt vers toi levé mes mains cruelles. Ah, de quel désespoir mes vœux seraient suivis. Théramène, est-ce toi? Qu'as-tu fait de mon fils? Je te l'ai confié dès l'âge le plus tendre. Mais d'où naissent les pleurs que je te vois répandre? Que fait mon fils? Ô soins tardifs et superflus, inutile tendresse, Hippolyte n'est plus. Dieu, J'ai vu des mortels périr le plus aimable. Et j'ose dire encore, Seigneur, le moins coupable. mon fils n'est plus. Et quoi? Quand je lui tends les bras, les dieux impatients ont hâté son trépas. Quel coup me l'a ravi, quelle foudre soudaine! À peine nous sortions des portes de Trézène. Il était sur son char. Ses gardes affligés imitaient son silence, autour de lui rangés. Il suivait tout pensif le chemin de Mycène. Sa main sur les chevaux laissait flotter les rênes. Ces superbes coursiers qu'on voyait autrefois, pleins d'une ardeur si noble, obéir à sa voix. L'œil morne maintenant et la tête baissée semblaient se conformer à sa triste pensée. Un effroyable cri, sorti du fond des flots, des airs en ce moment a troublé le repos. Et du sein de la terre, une voix formidable répond en gémissant à ce cri redoutable. Jusqu'au fond de nos cœurs, notre sang s'est glacé. Des coursiers attentifs, le crin s'est hérissé. Cependant, sur le dos de la plaine liquide, s'élève à gros bouillons une montagne humide. L'onde approche, se brise, et vomit à nos yeux, parmi des flots d'écume, un monstre furieux. Son front large et armé de cornes menaçantes. Tout son corps est couvert d'écailles jaunissantes. Indomptable taureau, dragon impétueux, sa croupe se recourbe en repli tortueux. Ses longs mugissements font trembler le rivage. Le ciel, avec horreur, voit ce monstre sauvage. La terre s'en émeut, l'air en est infecté. Le flot qui l'apporta recule épouvanté. Tout fuit, et sans s'armer d'un courage inutile, dans le temple voisin, chacun cherche un asile. Hippolyte, lui seul, digne fils d'un héros, arrête ses coursiers, saisit ses javelots, pousse au monstre, et d'un dard lancé d'une main sûre, il lui fait dans le flanc une large blessure. De rage et de douleur, le monstre bondissant vient aux pieds des chevaux, tomber en mugissant, se roule, et leur présente une gueule enflammée qui les couvre de feu, de sang et de fumée. La frayeur les emporte, et sourds à cette fois, ils ne connaissent plus ni le frein, ni la voie. En efforts impuissants, leur maître se consume. Ils rougissent le mort d'une sanglante écume. On dit qu'on a vu même en ce désordre affreux un dieu qui d'aiguillons pressait leurs flancs poudreux. À travers les rochers, la peur les précipite. Les cieux crient et se rompent. L'intrépide Hippolyte voit voler en éclats tout son char fracassé. Dans les rênes lui-même, il tombe embarrassé. Excusez ma douleur. Cette image cruelle sera pour moi de pleurs une source éternelle.
J'ai vu, Seigneur, j'ai vu votre malheureux fils traîné par les chevaux que sa main a nourris. Il veut les rappeler et sa voix les effraie. Il court. Tout son corps n'est bientôt qu'une plaie. De nos cris douloureux, la plaine retentit. Leur fougue impétueuse enfin se ralentit. Ils s'arrêtent non loin de ces tombeaux antiques où des rois, ses aïeux, sont les froides reliques. J'y cours en soupirant et sa garde me suit. De son généreux sang, la trace nous conduit. Les rochers en sont teints, les ronces dégoûtantes portent de ses cheveux les dépouilles sanglantes. J'arrive, je l'appelle, et me tendant la main, il ouvre un œil mourant qu'il referme soudain. Le ciel, dit-il, m'arrache une innocente vie. Prends soin après ma mort de la triste Aricie. Cher ami, si mon père un jour désabusé plaint le malheur d'un fils faussement accusé, pour apaiser mon sang et mon ombre plaintive, dis-lui qu'avec douceur il traite sa captive, qu'il lui rende. À ce mot, ce héros expiré n'a laissé dans mes bras qu'un corps défiguré. Triste objet où des dieux triomphe la colère et que méconnaîtrait l'œil même de son père. Ô mon fils, cher espoir que je me suis ravi, éternel Dieu qui me l'avait ravi, à quel mortel regret ma vie est réservée. La timide Aricie est alors arrivée. Elle venait, Seigneur, fuyant votre courroux, à la face des dieux, l'accepter pour époux. Elle approche. Elle voit l'herbe rouge et fumante. Elle voit quel objet pour les yeux d'une amante. Hippolyte étendu, sans forme et sans couleur. Elle veut quelque temps douter de son malheur. Et ne connaissant plus ce héros qu'elle adore, elle voit Hippolyte et le demande encore. Mais trop sûre à la fin qu'il est devant ses yeux, par un triste regard elle accuse les dieux. Et froide, gémissante et presque inanimée, aux pieds de son amant elle tombe, pâmée. Et moi, je suis venu, détestant la lumière, vous dire d'un héros la volonté dernière, et m'acquitter, Seigneur, du malheureux emploi dont son cœur expirant s'est reposé sur moi. Mais j'aperçois venir sa mortelle ennemie. Eh bien, vous triomphez, et mon fils est sans vie. Ah, que j'ai lieu de craindre, et qu'un cruel soupçon, l'excusant dans mon cœur, m'alarme avec raison. Mais madame, il est mort, prenez votre victime. Jouissez de sa perte injuste ou légitime. Je consens que mes yeux soient toujours abusés. Je le crois criminel puisque vous l'accusez. Non, Thésée. Il faut rompre un injuste silence. Il faut à votre époux rendre son innocence. Il n'était point coupable. Ah, père infortuné, et c'est sur votre foi que je l'ai condamné. Cruel, pensez-vous être assez excusé? Les moments me sont chers, écoutez-moi, Thésée. C'est moi qui, sur ce fils chaste et respectueux, osais jeter un œil au profane incestueux. Le ciel mit dans mon sein une flamme funeste. La détestable nonne a conduit tout le reste.
J'ai voulu devant vous, exposant mes remords, par un chemin plus lent descendre chez les morts. J'ai pris, j'ai fait couler dans mes brûlantes veines un poison que Médée apporta dans Athènes. Déjà jusqu'à mon cœur le venin parvenu, dans ce cœur expirant jette un froid inconnu. Déjà je ne vois plus qu'à travers un nuage. Et le ciel, et l'époux que ma présence outrage, et la mort, à mes yeux dérobant la clarté, rend au jour qu'il souillait toute sa pureté. Elle expire, Seigneur. D'une action si noire que ne peut avec elle expirer la mémoire. Oh, ça commence à peine, mais c'est déjà fini.